Bunyag, Arnold Corby, Carmen Arnold II, Cindy Bunyag, Maria Faye Donna Rodriguez, Viel Maria Asin Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Para sa marahay na salud, karahayanin hawak, bendisyon sa pangkabuhayan, nina Maria Francia, Roderick, Mary Jane, Virgie, Joseph, Bibi, Hector, Alexis, Judy, Luis, and asin Marie, dulot kan familia Llantero asin Decena. Para sa karahayan in Helang, asin para sa marahay na salud ni Leti Robredo, asin kan bilog na familia, asin para sa marahay na salud kang mga empleyado kan provincial assessor, dulot kang familia Robredo. Para sa madalian na pagkaumay kang kahilangan ni Ramon Rabenitas, dulot ni Nitz Abio, pamibi para sa ligtas na pagbados, asin pangaki ni Marian, asin gabos na bados, dulot kang familia Matias. Para sa madalian na pagkarahay kan salud kang gabos na miyembro kan CRC, asin LLFCC, lalong-lalo na si Sis Salve Cabral, asin Sister Te Bahamonde. Pamibi para sa mga kalag ni Napantalyon, Cornelio Antonina, Reynaldo Rodrigo Anacleta, dulot ni Nene Del Rosario, para sa mga kalag ni Nabilen, Jose, Menya, Anli, Edmundo, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Teresita. Para sa kalag ni Maria Clara, Juan, Antonio, Epifania, Casiano, Gregorio, Saturnina, Aaron, Pablita, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan familia Llantero asin Dicena. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Brad Pau asin familia Matias. Para sa kalag ni Sis Purit, Severino, Francisca, Ruben, Marco, Antonio, asin sa gabos na kalag, dulot ni Dote Monte. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, lalo na sa kalag ni Sis Purit Hiso, dulot ni Mila Rubio. Para sa kalag ni Purita Hiso, Agapita, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Salve Cabral, asin para sa gabos na kalag kang miyembro, kang CRC asin LLFCC. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ang tema ngunya na Domingo, ang tunay na kaugmahan. Igwanin man lain-lain na kaugmahan digdi sa kinaban. Igwanin mga kaugmahan na kinabanon. Igwaman kan kaugmahan nagikan sa pag-ako kan kabutan kan Diyos, asin sa paghinguwa na mabuhay sa katanusan. Ang tunay na kaugmahan, iyo ang Mother sa tuya, sa langit no nakahadean. Ang selebrasyon niya tungunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, Naga, asin Director kan Prison Ministry. Matindog ang gabos asin maugmang awiton an awit sa pagpuon. Magulot kita sa arbangan niya, Panwain Diyos, madama sama, magpasalamat kita sa ngaran niya. Cuidado sa saligang, manatang pinag-erokan. Siya minatawag ang pangyarihang puso, sa iyang panahon. Manwali Diyos, manamang magpulot kita
Sangaran kanama, asin kanaki, patin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen. Sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa kaitaasan, asin sa lagang katuninungan, sa mga taong marahayan ko. Inuomang ika, rinurukyaw ika, sinasabawi ika, pinapamurawi ika, pinapasalamatan ika. Mamibi kita. O Diyos sa samuyang Ama, sinabi mo na mag-eerok ka sa mga pusong matanos asin malinig. Sa tabang kan sa imong grasya, lugod ang puso mi maginsiring. Tanganing mabuhay kaming maninigo sa atubang mo. Inihinahagad mi huli kay Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An may danay na paglaom sa Diyos, iyo an makamit kang kaugmahan na yaon sa kahadean na mayong kasagkuran. Paladan ang mga tao na may makusog na pagsarig sa Diyos. Hinanyugon niya to an enot na babasahon.
Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Maldisyon sa tao na nagsasarig sa tao, na naglalaom sa mga bagay ninlaman, na ang puso talikod sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa alang na tinanom sa kadlagan. Day nakakahiling sa karahayan na minadatong, nag-ierok sa mga lugar na daing tubig, sa lantad, sa daga na maasin, daga na daing pinag-uuranan. Bendisyon sa mga tao na nagsasarig sa kagurangnan, na ang paglaom yaon sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa kahoy na nasa pangpang ng tubig, na ang gamot nakakaabot sa salog, daing kahandalan kung umabot ang init, ang sa iyang mga dahon danay na berde, daing kahandalan minsan daing mag-uran sa bilog na taon, asin magbubunga sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang satong simbag, paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tao na day naglalakaw kay banin tampalasan, day nagtitindog sa dalan nin para kasala, day nagtutukaw sa tukawanin para langkad, kundi ikinakaugma ang tugo nin Diyos, tugo na sa iyang pinaghuhurap-hurupan, aldaw banggi. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa kahoy na itinanom sa tampikan mga tubig na nagbubulos, nagbubunga sa kapanahunan, asin ang dahon di naluluyos, marahay ang gabos niyang mga gibo. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Pakong siring ang mga tawong tampalasan, ini nakakabaing sa ata na ipinapadpad kanduros, midbiding kagurangnan ang dalanin mga matanos, alagad ang dalanin tampalasan sa iyang rinaraot. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Si Kristo na buhay liwat. An sa iyang pagkabuhay liwat, nagdaranin tunay na kaugmahan. Maglaom kita gabos na makamtan niyato ang kaugmahan nagikan kay Kristo na nabuhay liwat. Hinanyugon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Kun an itinukdo iyo na si Kristo na buhay liwat, daw taan iba sa saindo nagsasabi na ang mga gadan dai mabubuhay liwat. Kun ang mga gadan dai mabubuhay liwat, si Kristo dai man mabubuhay liwat. Kun si Kristo dai nabuhay liwat, sayang ang saindong pagtubod, asin yaon pa kamo sa saindong mga kasalan. Kun siring nagkagaradan ang gabos na nagadan dyan kay Kristo. Kun sa buhay na ini, sana may paglaom kita kay Kristo. Kita ang makaherak-herak sa gabos na tao. Alagad sa katunayan, si Kristo na buhay liwat. Siya ang enot na bunga kan gabos na mga gadan. Ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang mga paladan iyo ang nabubuhay sa katanusan, asin harani sa Diyos. Ang ebanghelyo magpapahayag manunungod kan mga paladan. Mauton niyato na makaayon kita gabos sa mga paladan. Matindugan gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Hallelujah.
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaidtong panahon, si Jesus naglugsot kay baan 12, asin nagtindog sa lugar na pantay. Napalibutan kan sa iyang mga disipulos asin kadakol na mga tao na hali sa Hudiya, asin Jerusalem, sa baybayon kan Tiro, asin Sidon, sa paghimati sa iya, asin sa pagbulong kan sa indang mga helang. Nangalagkalag si Jesus, nahilingan sa iyang mga disipulos asin nagsabi, "Paladan kamo mga dukha, sa indo an kahadian nin Dios. Paladan kamo mga nagugutom ngunyan, kamo pababasugon. Paladan kamong nagtatangis ngunyan, kamo mag-uugma. Paladan kamo kung kamo kaungisan nin mga tao, kung kamo ipagsikwal, kung pakarauton an sa indong ngaran, huli sa aki nin tao. Ipag-ugma nindo an aldaw na iyan, maglukso kamo sa kaugmahan, huli tadakula an balos sa indo sa langit. Siring man kaiyan an ginibunin sa indang mga magurang sa mga propeta. Alagad herak man sa indo, mga mayaman, huli ta inako na nindoan sa indong karangahan. Herak man sa indo, mga basog ngunyan, huli ta kamo magugutom. Herak man sa indo, na nagngingisi ngunyan, huli ta kamo magmumundo, asin magtatangis. Herak man sa indo, kung kamo pag-umawon, nin gabos na tao, huli ta siring kaiyan, an ginibukan sa indang mga magurang, sa mga nagsasagin-sagin na propeta. An marahay na bareta nin sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Sarong marahay na aldaw na Domingo po sa Satuya Gabos. Sa satuyang mga viewers, yaon po nagdadangog sa radyo, nagdadalan sa TV, nagsisimba online, lalong-lalo na po sa mga tugang nyato na harayo, sa simbahan, dahi makapagsimba, asin man po sa mga naghihilang, yaon sa harong, sarong marahay na aldaw man po sa Indo Gabos, asin mapa sa Indo man pirmi an bendisyon, asin pag-ataman nin kagurangnan. An misang ini, pinapanungod po sa Indo. Naghihinguwa kitang maging maugma. An pagkabuhay ta sa kinaban, puon kitang mamundag, sagod kitang magadan, paghanap nin kaugmahan. An misyon tang tao, iyon na kita maging maugma. An iba, nag-iiskwila, tanganing maging maugma. Kaipuhan maghinguwa, takundai, masakit an buhay. An iba man, tanganing maging maugma, nagpapagibong harong. An iba man, nagbabakal nin gusto ninda, tanganing maging maugma. An iba man, tanganing gustong maging maugma, nagbibiyahe, tanganing mahali ang stress. An iba man, tanganing gustong maging maugma, nagtitipon nin kwarta sa bangko. Ano po, dakul na kwarta, mas marahay, mas maugma. Dakulang harong, mas marahay, mas maugma. Dakul na auto gayod na gusto, mas dakol, mas maugma. Manlain-lain, ano po, gabos kita, nag-iiskwila, tanganing maging maugma, binabakalan gustong bado, tanganing maging maugma. Alagad, garo, ano yan, ining gabos na ini, ginigibuta, gabos kita, naghahanap mananggad nin kaugmahan. Alagad hain baga talagaan kaugmahan. Sain baga talagaan kaugmahan, makukua. An Kristiyanong pagtubod, igwang kasimbagan. Igwang secret, tanganing maging maugma. Mayong iba kundian, makaibanan si Kristo. Magsunod ki Kristo. Ninulita si Kristo, iyo an borabod nin kaugmahan.
Siya ang ginigikanan nin kaugmahan. Gabos kita nag-iisip ka iniyo na bagay na maging maugma. Alagad, kadaklan, makamurumundo, nagiging frustrated kita. Nagiging depressed kita. Pagkatapos kan gabos, garo mayo man. Pagkatapos mong makua, paghuna mo magiging maugma ka, alagad daiman palan. Ngunya na Domingo, pinapagirumdum kita, ang tunay na kaugmahan, hali ki Kristo, sa pagsunod ki Kristo. An magayon patingon niya na Domingo, sinasabihan kita na ang kaugmahan dai nakabase sa kaigwaan o kamayuan. An kaugmahan dai nakabase sa sadit o dakula, dakol o dikit. An kaugmahan nakabase kung sain gurano kararom na inako mo si Kristo sa buhay mo. An kaugmahan, ang sukol nin kaugmahan, iyuman kung gura no mo si Kristo, inako mo bilang Diyos, asin para tubos kan buhay mo. Yaon dyan ang sekreto kan Kristiyanong kaugmahan. Magkaigwa ka manin magayuno na harong, alagad, mayo sa imuan kagurangnan, kulang, asin dai ka mananggad magiging maugma. Mapa sa imo man ang mga cellphones na gusto mo, gadgets na gusto mo, maski mga auto na gusto mo, may collection ka man. Alagad kun mayo sa imo si Kristo, mayo man giraray ang tunay na kaugmahan sa buhay mo. Magkaigwa ka man in mga savings sa bangko, alagad kun mayo sa imo ang kagurangnan sa buhay mo, mayo sa imo, mayo kang mahal na Diyos sa buhay mo, dai ka nakikipagrelasyon sa iya, may kulang pa man giraray sa buhay mo. An ebanghelyo mo niyan, nagtataram sa satuya, an kaugmahan, iyo si Hesu Kristo. Asin hanapon ta si Hesu Kristo, tanganing magkaigwa kita, nin tunay, asin nagdadanay na kaugmahan. Palan ang tawo na inako si Kristo. Palan ang tawo na nagtutubod ki Kristo. Nadawa siya dukha. Siya magkakaigwa pa man giraray nin kaugmahan na dai maitatao kan kinaban na ini. Ang ebanghelyo ni San Lucas ngunyan nagtataram mapadapit sa mga kapaladan o ginigikanan nin kaugmahan. Sabi digdi sa ebanghelyo, paladan ang mga dukha, paladan kamo kung kamo nagtatangis ngunyan, paladan kamo kung kamo nagugutom, paladan kamo kung kamo pakarauton. Taano ta paladan? Bako duman sa kapagtiusan. Bako duman, ang kapaladan bako duman sa kapagtiusan o kadukhaan, bako duman sa kapagkagutom o pagtangis. Kundi ang kaugmahan, iyon na minagikan mismo sa relasyon nyato sa mahal na Diyos. Ang taong palan nakaibanan ang Diyos, dawa siya sadit sa naan harong, dawa siya minsan tikapo, alagad kun yaon sa iya ang Diyos, yaon ang promesang kaugmahan. Ano po? Dai kita mapuprostrate. Dai kita pababayaan nin mahal na Diyos. Pinapagirumdum kita ngunyan mga tugang, na dawa kita dukha, dawa kita tios, dawa kita minsan nalilingawan, dawa kita ngunyan mayong saysay sa syudad bakong sikat, daibisto, alagad, kunyaon sa imo an mahal na Diyos, ika an pinakamayaman sa kinaban. Asin ninhuli tayaon dyan, ang Diyos sa imo, ika ang pinaka maugma na tao sa kinaban. Ang tao na mayo ang Diyos, dawa siya may harong, siya na ang pinakatios o pobre na tao sa kinaban. Sa sarong tao na igwang natipon ng mga pagrurugaring, alagad mayo sa indaan mahal na Diyos, yaon sa iya an makahirak-hirak na kapobrehan, kamugtakan nin tao. Kaya unyan mga tugang, pasalamatan niya to
si Hesukristo, na itinatao niya sa iyang sadiri, tanganing makaibanan niya to sa buhay ta, tangani kitang maging maugma. Asin an kaugmahan na ini, magdanay sa satong puso, asin dai kita matatakot, dawa kita maging dukha, dawa kita magsakit, aram ta ang Diyos, yaon sa to, yaon na sa to ang gabos. Matindog po ang gabos. Pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako. Sa Diyos, amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Hesukristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos, amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibinin banwaan, mga tugang, sabi ni San Pablo, an sa tuyang mga kahagadan, mga pamibi, mga pakimaherak, asin pasalamat, idolot ta para sa gabos, tanganing magkaigwa kita nin matuninong, asin matiwasay na buhay. Kaya mamibi kita sa Diyos Ama, nyatong mahihirakon. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga obispo, kaiba ang Santo Papa, tanganing paliwanagan kan Espiritu ning katutoohan, asin kadunungan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang bilog na banwaan ng Diyos, tanganing iligtas, sa karaatan, asin kasakitan, mamibi kita. An sa tuyang gobyerno, tanganing hinguwahon ang karahayan nin kagabsan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. An mga dukha, an mga nagihelang, an mga nasa kadaihan, tanganing mag-inguwa na makahauwas sa saindang kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kitagabos na uya digdi, tanganing magkasararo sa espiritu, asin magkaburugkos sa katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. O Diyos, binuot mo na ang gabos sa tao makaligtas, hinanyugaan sa muyang pamibi. Lugod, magdanay kami sa katuninungan, tanganing makapaglingkod sa imo, na maugma asin matiwasay. Huli ki Hesukristong kagurangnan. Amen. Matuka po ang gabot para sa pagdulog. Gabot. Puso, pagkadinig
Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asin sa indong atang, maako lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon malugod ng kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Idinodolot niya mo ining atang kagurangnan, susog sa imong tataramon, lugod makalinig asin makabag-o sa mo, asin makadarasa mo sa kamurawayan na daing kasagkoran. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sin nakakaligtas sa danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan asin daing kasagkoran. Ginibo mo an gabo sa sangkap kan kinaban, asin hinusay an mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin pinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan sa gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kaiba kan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabon in gabos na kabanalan, kaya ining mga hatang namimibi kami pabanalakan ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo, kagurahan, ibilang amarekan niya mo. Pagkakabuhay mo, liwan, ibinabahayag, sa kuna ikaw magdato. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan,
na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen ina kan Dios, ni San Jose sa iyang agom, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, nakaidtupa nakapagpagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesukristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesukristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesukristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan tinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamonin katuninongan. Peace be with you. Peace. Cordero ka Diyos na nagpaparang ng mga kasalan at hinahan, kahirapin kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang ng mga kasalan at hinahan, kaharapin kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang ng mga kasalan at hinahan, Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero.
Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Mamibi kita. Kagurangnan, tao mo sa muya ining kakano na hali sa langit, lugodanay ming hanapon ang tinapay nin buhay, na iyo si Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kang Horacio Emperata. Amang mahihirakon asin mapagmakulog. Minadulo kami sa imo sa samong pangangaibo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaraning kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot. Asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang, asin kagadanan. May balik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihinguwa sa paghanap ng bulong asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na kamot. Bendisyoni ang samong mga paghinguwa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapabibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sa diri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod, ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro,
Maghaawas sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan, asin magdarasa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli ke Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami, Nuestra Señora de Peña, Francia, ipamibi mo kami, San Jose, ipamibi mo kami. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebranting ngunyan, si Reverendo Padre J.S. Aguilar. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor as in choir, Adonai's Love Community. Salamat po. Salamat man po sa mga altar servers, mga akolito, ministro laiko, asin mga nagbasa. Salamat po. Salamat man po sa presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa tuugabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Salamat man po sa management staff kan PBN Broadcasting Network, asin Converge sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan. Ini po madadalan alas 6 in Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9. Ang Misa nin Banwaan madadalan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan. Sa tuya pong i-like, asin i-share sa satuyang mga kabisto, lalong-lalo na po si mga nasa harayong lugar na dai nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan kamo kan Dios na makakamahan, an Ama, asin an Aki, pati ng Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na an misa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga nalangit kinaman, si Jesus naroon sa mga